Halo, Wed. Halo, Col. Salam, Wed. Semoga Yang Maha Kuasa melindungimu, Col. Hidup Sri Rama. Hidup Sri Rama. Saja Kena cicara lama kan. saja cang mang salam mapan mare buin depo di puan kada naja cang cima lali. Salam, Col. Salam. Semoga arwah Anda diterima di sisi Tuhan. Cang nu seger-oger nih sehat walakiat. Saja becang segar mone benana cidemen ingat aja cang cima lali di puan ke pesta seni. Ijo aja pesta seni itu deh. Di Abian Center. Di Abian Timur non. Tahu dah. Di Art Center. Tidak dong cuma nak gitu buat ning cucu makejang jam lali ke Abian Center gitu. Abian Center. Iya bekat aja anu mah takon Pak di Abian Center gitu.
Saya ada nak namang yo. Saya saut tengok sampai ngabian kapas gitu. Jadi melangah mula. Tumen aja janji melali. Do tugas di puan tu kan malu lomba lagu anak-anak gitu tepung. Tu tingkat TK tu. Sedeman hati ya. Jangan deman itu bo. Ni milu festival ni milu lomba tu aden cang ni paling ceni ni masuk di TK tu. Aden si misi milu. Ni tampil paling sik malu dah bo. Oh. Paling nakal itu. Mara nakal kita je pentil nasa ingin na. Sing yang penting kan wanen dia tampil gitu. Berani tampil. Nak bersasai urut unjang yo. Nyana namun lomba harus ngedengang lagu pelangi gitu anjang yo. Uci urin. Lagu anak-anak. Tenang kan gitu yo. Pe meneh buka panggung. Di muka bu juri mau kejang pedampiak nega. Mererek kau nya. Bu juri seksi-seksi sana ci. Kayak kau nya. Mau kening baden ca. Gedeng pelangi payu kena. Mau kening pelangi ya. Mungkin. Sing salam malu. Salam anak-anak. Salam ya. Nanti kita. Adin cana kual jo. Juri nyongkok di malu. Borang kita nyontok nah. Artinya berani tampil sesengengke nak nenek ya. Kening ya. Pelangi, alangkah indahmu, merah kuning hijau, warna celanamu. Weh, guru langah, udah kamu laku konslet mata nih. Borang aden cang paling cini naeng kual nih, begitu yang mengening pelangi, alangkah indahnya. Tepuk celanan bu juri di malu, merah kuning hijau warna celanamu gitu. Dia balangah ngorin tu. Pesaut penonton Ikan mana? Sampai godel jaranmu tanduk gitu. Di kaki nganter anu nendo. Cak-cak jak cagar beseng mana po yo. Saya saudara tak cuma cang mau kita main bertabian cang nasa. Tahu kita ada sekejap ngempon aja. Tampil kedua ada. Saya demen ni demen yang cang. Dopa ni mukoh, dopa ni gemrot. Oh ni ane peserta nomor 2 ada. Ya mara mau jalan, ya mara dekat itu. Biasanya saya ngon kana ganot ya. Lano muni, begitu mesti ganot kini. Sak boyo ganot kini, ya mau jalan, ya mau celos landan. Aduh, begitu mungkin kesok-kesuan boyo menyaluk. Begitu begending ya. Begending ya. Gending kupu-kupu. Betul tampil ya, tegap saja. Tegap. Gending ya, sambil senyum-senyum. Oh ame belalang kupu-kupu, mara tebut jet imeme, kalang sing membulu. Makejangan tu ngelungan mata, ada cang bungkar gede. Tu bersih. Ya rame naik cang masih sebat ada cang. Tapi bu juri demen ya, cen makrano kita anak-anak bani tampil biar pelih. Ini peserta nomor 3 megending bintang kecil ya. Bintang kecil. Bintang kecil. Di langit yang biru, bintang besar, bintang bapak polisi, bintang gerilya, bintang para pejuang, bintang 7 obat sakit kelapa. Kau nyaplir? Nyaplir makejang nyaplir. Saya ngane demen hati itu, saya nak nenek tu. Ini ceni udah di desa, cang demen cang dong. Mungkin tu. Ini tengi, sing biasa mengending. Cening Putri Ayu. Gending Bali ya. Mengending Bali. Anak-anak yang menyanyi Cening Putri Ayu itu, tolong jangan itu saja nyanyinya ya gitu. Tolong diganti dengan Halo-Halo Bandung gitu. Yo berkeliwat apal ke nyanyi kene ke Cening Putri Ayu. Cening Putri Ayu ngijang Cening Jumah sing gitu. Apal. Seketika ganti ban Halo-Halo Bandung, bengangsang yo bergending. Halo Bandung. Itu angun lagu. Itu angun lagu. Klik ben saya nganggup. Aduh cang teman. Ini cang ini teman yang cang balik sini sendera tari ya. Sendera tari gas penampil STSI Denpasar. Gas hujan tau boh. Tahu anji judulnya? Apa judul itu deh? Anggada Uya Hujan. Anggada Uya Hujan. Iya maro pesu jemaatnya yakin hujan. Peman becang lali ke belakang panggung. Takon encang ada nak cewek-cewek mau payas. Ge dados napi ge gitu. Be masaud tiang dados si manis jembatan Ancol.
Ngaro ketok dah takon-takon cang apa ya si manis jembatan Ancol. Apa dong? Tadi jembatan ngene. Tadi jembatan sing kok nyanyak-yak ya. Ah sing kene. Jadi sing jenik-jenik bo cuma bengelah semangat. Kalau mah lagu anak-anak. Si harus panglah mesti semangat. Ben puan jani semangeng loma geguritan. Si ajak cang harus tampil sing tadi kalah. Biasanya sing gitu jo, mapan bengelah pesantian. Jadi ci katen bo manorina kan guru Iya bo, cang bo mempersiapkan lagu cang. Saja. Iya bapak luli petung dino cang bang apal. Wih, lagu engken do. Geguritan. Si ngartiang. Cang artiang. Oh, pokoknya awak tampil aja dewo, yen cang megendeng cing ngartai. Apa? Yen cang megendeng cing ngartai. Apa mana ngartai? Ngartiang atau dong? Ah, kata cing ngartai, yen cang megendeng cing ngamasang. Ngamasang, masain gitu nah. Atuh neng Nah, ngamasang. gendeng gede ya. Jajogina batun sumangko. Cing artianya nih. Oh, cang artiang. Oh. Jajogina batun sumangko. Engke nih. Artiang nih. Geng-geng ale juara. Cing artiang jajogina batun sumangko. Aingeh, kuentan jajogina misi batun sumangko. Oh, Soalnya emang gendeng. gitu sing artine. Engke nah. Itu sing arti mata-mata tuh. Mun kengke ngarti yang mesti lebang ngalih pengoreng betul. Jajogina batun sumangko kategak mengalis lopi. Rujakut misi gedam meli sampi ditemukus geti-geti biu emas biu kayu tasa kabulek ada emas ada perak. Cang artiang, ciorin cang artine. Engke artinya. Jajogina batun sumangko. Perogina maroteko. Iya. Kategak mau ngalis lopi maro negak cangman kopi. Rujakut misi gedam sampun bosan hidup daning wedang. Meli sampi ditemukus mana si padu maungkus. Wih, sero maman kan. Geti-geti biu mas mele genti cang mau payas. Biu kayu tasa kabule suboliu anak mau balik. Ada emas, ada perak, ada lengar, ada bongla. Ada lengar, ada bong laci, jemang topong. Naliu po jang. Jang sing ne deman jang. Darang nah. Jang sing bau litunian. Yo mai pesul cang bau nasi ce cang. Nasi chơi. Di melalui ke pesta seni benpok pangsing hujan nang bo. Gasne cang nungka di pesta seni. Nungka Nungka yang maru pesul lah di pesta seni. Uyakin hujan jadi ben nyungguin gitu. Ya. Dodo. Sajan mau ben gulam ne ci mau makado. Jol. Diwasin. Dodo wedo. Gulam mulik lot kau. Aduh, magulungan wet. Angin barat. Aduh, dodo iwasen wet. Iwasen. Ya. Aduh, ada Di api. gulam ada api mau gulung cocok mau kebar api. Nah. Ulong wet. Di samping romong pamore itu wet itu. Dodo di samping romong pamore. Aduh. Cang mata benar nih. Api ngeden-ngedenang wet. Samping romong pamore col. Aduh. Yen sing nalung ning ngene sina ngeden-ngeden nang api e. Ini perlu nenenang aturan jero gede mamorat. Pangsing ngalang pun romong Yen pamore. pun romong pamore perusahaannya sina lakar macet. Dalam Gai tol. sing man dongo sekali gai. Dalan col. Pangsing ngalang pun ngeden-ngeden nang api col.